Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Абон хицауады радон рабадты сфидар кодтой, ацы аз ӕртыккӕгӕм кварталы иу адӕймагӕн цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕм мӕй хи фӕдарынӕн иууыл къаддӕр хъӕуы 10 000 сомӕй чысыл фылдӕр. Азы дыккаг ӕмбисимӕ абаргӕ уый фӕкъаддӕр 468 сомы. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий бамбарын кодта, зӕгъгӕ, цӕрынӕн ӕппынӕкъаддӕрӕй цас хъӕуы, уый фӕкъаддӕр баст у, иуӕй-иу продукты аргъ кӕй фӕасламдӕр, уыимӕ. Величина прожиточного минимума в Республике Южная Осетия на душу населения за третий квартал 2019 года составила 10 013 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Первое – это трудоспособное население 10 740 рублей, пенсионеры 8 250 рублей, дети 10 885 рублей. При сравнении показателей за третий квартал 2019 года и второй квартал 2019 года наблюдается следующая тенденция. Увеличение прожиточного минимума на душу населения уменьшилось на 468 рублей. Величина прожиточного минимума для трудоспособного населения уменьшилась на 542 рубля. Величина прожиточного минимума для пенсионеров населения минимум для пенсионеров уменьшилась на 326 рублей. Величина прожиточного минимума для детей уменьшилась на 478 рублей. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, иу адӕймагӕн цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц азы мидӕг ивы ӕмӕ баст у базарады ӕргътимӕ. Пухаты Эрик куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн ног азы райдианы, уымӕн ӕмӕ уӕд фӕзынаргъдӕр вӕййынц продукттӕ дӕр. 2011 азы фыццаг кварталы иу адӕймагӕн цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц уыд 111 190 сомы. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕхдӕр ацӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ дарддӕр информацион рауагъдты. 35 азы размӕ инженер Гаглойты Рутен раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн арӕзт ӕрцӕуа туннел. Транскавказы магистралӕн абоны бон цавӕр нысаниуӕг ис, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Транскавказы магистралон фӕндаджы бакондӕй рацыд 35 азы. Уый у Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 1984 азы ӕмӕ нымад цӕуы уникалоныл. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн хӕхтыл зын рельефы тоннел айгӕрдыны хъуыды раразмӕ кодта инженер Гаглойты Рутен. Ручъы тоннелы арӕзтадӕн фыццаг уал ныхдуртӕ ӕрӕвӕрдта меньшевикон, уый фӕстӕ та советон Гуырдзыстон. Йӕ арӕзтад ӕмӕ эксплуатацимӕ раттыны фӕндаг уыд даргъ ӕмӕ уӕззау, банысан кӕнын хъӕуы, ацы хъуыддагыл чи куыста, уыцы адӕймӕгты лӕггӕдтӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгаты хсӕн арӕн сисыны бон чи ввахс кодта, уыдоны фидар удыгъӕд. Фӕндаг хӕхты бын кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ у тӕссаг, уӕлдайдӕр та зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй. Боныл цӕуы сӕдӕгай машинӕтӕ. Ручъы тоннел арӕзт ӕрцыд адӕмы ӕдасдзинады нысанӕн иууыл бӕрзонддӕр рӕтты, денджызы ӕмвӕзадӕй 2500 метры уӕлдӕр. 2012 азы тоннелы райдыдтой масштабон куыстытӕ ӕмӕ фесты 2015 азы. Куыстой дзы ӕнӕрлӕугӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ бандӕвта транспорты змӕлынадыл, фӕндаг иунӕг бон дӕр ӕхгӕд не рцыд. Тоннел цалцӕг ӕрцыд капиталонӕй, Транскам нымад цӕуы иууыл тӕссагдӕр фӕндӕгтӕй сӕ иуыл. Зымӕгыл арӕх цӕуынц миты зӕйтӕ. Йӕ сыгъдӕг кӕныны сӕрмагонд службӕты цалдӕргай бонты дӕр бахъӕуы кусын, уыимӕ иумӕ ма удӕн тӕссаг уавӕрты дӕр. Транскам у Уӕрӕсейы хуссар хайы иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр автомобилон фӕндӕгтӕй сӕ иу, ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хъус дарын. Уый фӕстиуӕгӕн дзы арӕзт цӕуы тоннелтӕ, галереятӕ, быцӕуон систӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иудзырдӕй, фӕндагыл цӕуынӕн аразынц ӕдасдӕр уавӕртӕ. Кокойты Анжела, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Радон хатт та не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Гаглойты Игорь барухс кодта аивадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ. Уый ахызт Грознайы музыкалон конкурс «Суперзвезда»-йы цыппӕрӕм турмӕ. Проекты хайадисӕгимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны минӕвар Гаглойты Игорь ахызт цыппӕрӕм турмӕ. Телеканал «Грозный» лӕвдыст цӕуы музыкалон проект «Суперзвезда»-йы радон ӕртыккӕгӕм хыгъдон концерт. Алы командӕйы дӕр баззад цыппар конкурсанты. Концерты Гаглойты Игорь азарыд Юсуп Берсанукаевимӕ. Уыдон иумӕ сӕххӕст кодтой композици «Орлы или вороны». По дороге одной на каждой стороны, кто мы с тобой, кто мы с тобой, орлы или вороны. Финал кӕй ӕввахс кӕны, уый конкурсы хайадисджытӕ хатынц ӕмӕ тыхсынц тынгдӕр. Уымӕй уӕлдай ма радон турмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн лӕвӕрд цӕуы къаддӕр рӕстӕг. Фӕлӕ Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы зындзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр сты курдиат раргом кӕнынӕн. Этот тур был более волнительным тем, что мы боролись за выход в одну четверть финала уже. Был для меня сложнее, потому что мы как-то не могли с парнем определиться, какую песню нам выбрать. Нам наставник, конечно, давал песни, но как-то это не звучало, и этим вот отчетный концерт для нас был сложнее. Мы прям впритык определились. Игорь ма лӕмбынӕгӕй радзырдта сӕхи концерттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл. Конкурсантты ахуыр кӕнынц культурӕйы къабазы зындгонд архайджытӕ, Цӕгат Кавказы республикӕты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ. Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ йын ныр алыхуызон жанртӕ зарын у ӕнцондӕр. Нӕ фарстӕн у ма классикӕйы жанры фыссӕн ӕмӕ ӕххӕст кӕндзӕн йӕ зарджытӕ, уый фидарӕй банысан кодта, зӕгъгӕ уарзы миксон композицитӕ ӕххӕст кӕнын. Написать конкретно, допустим, в чисто эстрадном стиле или в академическом, или что-то такое не собираюсь, потому что я очень люблю разнообразие в песне. Я даже в своих песнях не только этнический восточный стиль включаю, но там бывают иногда нотки академического вокала, эстрадного, поэтому мне нравится больше микс. Я, конечно, буду писать и буду уже использовать такой вот новый голос, баритональный, драматический баритон, как определили уже. Вот и так, более миксованный такой стиль. Конкурсы хайадисджытӕ уыдысты Мӕскуыйы дӕр, Цӕцӕны Республикӕйы мэрийы культурӕйы департамент ӕмӕ паддзахадон телеуынынады хъӕппӕрисӕй. Мӕскуыйы фембӕлдысты зындгонд зарӕггӕнӕг Александр Градскиимӕ. Уый сын бацамыдта сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ сын бакодта уынаффӕтӕ дӕр. Адӕмон артистимӕ урок ахаста цалдӕр сахаты. Уымӕй уӕлдай ма проекты хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой Александр Бахрушины номыл паддзахадон централон театралон музей, Уӕрӕсейы музыкӕйы национ музей ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕмон артист Иосиф Кобзоны номыл театралон аивады институт. Уым фембӕлдысты институты ректор Дмитрий Топылинимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Сӕ балцы кӕрон бабӕрӕг кодтой Селим Аллахьяровы вокалон академи дӕр. Финалмӕ ма баззад хӕрзчысыл рӕстӕг. Азы кӕрон цыппар хайадисӕджы тох кӕндзысты Цӕгат Кавказы суперзвездайы ном ӕмӕ милуан сом райсыныл. На этот раз в полуфинал попадут только двое. И самое интересное заключается в том, что наставник уже не будет делать свой выбор, а кто попадет в финал, делают выбор зрители путем смс-голосования. Я, конечно, очень нервничаю, пока не знаю, попаду ли я в полуфинал, но если попаду, мне, конечно, будет нужна поддержка моих дорогих людей, зрителей в смс-голосовании. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Суперзвездайы цыппӕрӕм хыгъдон концерт уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн фыццӕгӕм декабры. 16 хайадисӕгӕй ма баззайдзысты ӕрмӕстдӕр астӕй. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Ныр та базонгӕт нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 9 градусы. Райсом дон стӕм ноябры Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 градусы, хсӕвы 3. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 9 градусы, хсӕвы 2. Къуайсайы ивгӕ асӕст бонӕй 7 градусы, хсӕвы 1. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 11 градусы, хсӕвы 2. Нӕ республикӕ столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 10 градусмӕ, хсӕв та уыдзӕн 2 градусы. Ахӕм уыдысты ат сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъы нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.